ជម្រាបសួរលោកគ្រូអ្នកគ្រូនិងសួស្តីដល់បងប្អូនដែលជាសិស្សថ្នាក់ទី10ទាំងអស់គ្នាតើអ្នកទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយជាទេសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាមានសុខភាពល្អទាំងអស់គ្នាចា៎ថ្ងៃនេះជួបជាមួយនឹងអ្នកគ្រូម្ដងទៀតហើយនៅក្នុងមុខវិជ្ជាបំណិនជីវិតថ្នាក់ទី10ចា៎ដែលប្រធានបទរបស់យើងគឺនិយាយអំពីសួនជីវៈចម្រុះអ្នកគ្រូបានលើកយកមេរៀនទី2និយាយអំពីការរៀបចំរងនិងគុណវិជ្ជានៅក្នុងសួនមកបង្ហាញបងប្អូនក្នុងថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូឈ្មោះចនសកុនធីរីគឺជាគ្រូបង្រៀនមុខវិជ្ជាជីវវិទ្យាក្នុងកម្មវិធីសាលារៀនចំនួនថ្មីនៃវិទ្យាល័យព្រែកលាំងចា៎មេតិការនៃមេរៀនរបស់យើងគឺមាន2ទី1គឺការរៀបចំរងសាប្រពុះនិងទី2គឺការរៀបចំដីសម្រាប់ដាក់ក្នុងថងកូនរុក្ខជាតិចា៎ហើយបងប្អូនក៏អាចសិក្សាបន្ថែមនៅក្នុងឯកសារដែលយើងប្រើប្រាស់នេះគឺឯកសារអំពីបំណិនជីវិតចា៎សួនជីវៈចម្រុះដែលមាននៅក្នុងទំព័រទី6ដល់ទំព័រទី10ចា៎វត្ថុអំណងនៃមេរៀននៅក្នុងវីដេអូរបស់យើងនេះគឺមាន2ទី1បងប្អូននឹងអាចបង្ហាញពីរបៀបរៀបចំរងសាក្រពួយនិងមណ្ឌលកូនរុក្ខជាតិចា៎ទី2គឺពណ៌នាបានពីការរៀបចំដីសម្រាប់ដាក់ថងកូនរុក្ខជាតិចា៎នេះគឺជាខ្លឹមសារដែលយើងនឹងនិយាយបន្តទៅនេះចា៎ទី1គឺការរៀបចំរងសម្រាប់សាក្រពួយចឹងជាទូទៅការមណ្ឌលកូនរុក្ខជាតិធ្វើឡើងតាមវិធី2យ៉ាងទី1គឺការសាបនៅលើរងតដីទី2គឺយើងសាបបណ្ដោះកូននៅក្នុងថងចា៎ការសាបនៅលើរងតដីគឺយើងប្រើប្រាស់សម្រាប់សាបគ្រាប់ពូជដែលយើងធ្វើនៅលើរងដោយផ្ទាល់ហើយយើងអាចថែកូនពូជនឹងរហូតដល់ធំល្មមហើយយើងអាចដកយកទៅដាំនៅផ្ទាល់នៅរងរបស់យើងឬក៏យើងដាំសាំបន្ថែមនៅក្នុងថងមួយរយៈមុននឹងយកទៅដាំនៅក្នុងរងរបស់យើងចា៎ហើយការធ្វើថ្នាលនៃរងនេះគឺយើងត្រូវសម្អាតចាក់គល់ស្មៅនៅពេលដែលយើងធ្វើដីបដោះកូនរុក្ខជាតិហ្នឹងគឺយើងត្រូវសម្អាតគល់ស្មៅកុំឲ្យនៅសល់បើមិនជានៅសល់គល់ស្មៅទាំងអស់នេះអាចដុះហើយបណ្ដាលសារធាតុចិញ្ចឹមពីចាក់កូនពូជរបស់យើងអញ្ចឹងយើងត្រូវដកសម្អាតគល់ស្មៅអស់ចា៎ហើយយើងធ្វើចង្អូរសម្រាប់ឲ្យទឹកហូរចាកុំឲ្យវាមានដក់ធ្វើឲ្យខូចកូនពូជរបស់យើងចា៎និងរងដែលយើងបណ្ដុះហ្នឹងគឺជាលក្ខណៈរងដោយថ្ងៃដែលងាយស្រួលពន្លឺចាំងចូលទៅហើយអាចស្រូបយកចា៎ទឹកដែលនៅដកហ្នឹងដើម្បីឲ្យវាហួតហើយឆាប់ស្ងួតកុំឲ្យវាខូចចា៎កូនរុក្ខជាតិរបស់យើងចា៎លក្ខណៈនៃរងតដីគឺមានច្រើនសណ្ឋានចា៎មានរងតដីដែលជាលក្ខណៈរងពូនដីឬក៏រងជីកដីចា៎ហើយក៏មានរងជាលក្ខណៈស្នូកនឹងមានរងជាលក្ខណៈរីកអិតផងដែរចាអញ្ចឹងគឺទៅមើលលក្ខណៈមួយមួយនៃរងទាំងអស់នោះចាយើងនិយាយរងផ្ទាល់ដីមុនចារងផ្ទាល់ដីគឺមានរងពូនដីនិងរងជីកដីរងទាំងពីរនេះគឺមានលក្ខណៈផ្ទុយគ្នាបន្តិចដែលរងពូនដីគឺផុសចេញពីផ្ទៃដីយើងអាចប្រើប្រាស់ល្អសមស្របនៅរដូវវស្សាហើយរងជីកដីគឺមានលក្ខណៈខូងជាងផ្ទៃដីស្មើបន្តិចចាយើងអាចប្រើប្រាស់សមស្របនៅក្នុងរដូវប្រាំងចាអញ្ចឹងយើងមកមើលលក្ខណៈលម្អិតនៃរងពូនដីសិនរងពូនដីគឺយើងប្រើសម្រាប់សាបគ្រាប់ពូជល្អិតដូចជាគ្រាប់កាគ្រាប់បន្លែផ្សេងៗចា៎ហើយជាលក្ខណៈរងដែលដីខ្សោះជាតិទឹកល្អចា៎អញ្ចឹងបើនៅរដូវវស្សាគឺភ្លៀងច្រើនមានសំណើមខ្លាំងអញ្ចឹងបើយើងលើករងខ្ពស់ផុតពីដីគឺរងហ្នឹងវាខ្សោះទឹកវាមិនជាប់ទឹកទេចា៎អញ្ចឹងរុក្ខជាតិយើងកូនពូជយើងអាចដុះលូតលាស់ល្អហើយទំហំរងគឺយើងអាចយកទឹងរងប្រហែលចា៎50ទៅ70សង់ទីម៉ែត្រអាស្រ័យទៅតាមចំនួនក្រពួយដែលយើងមានយើងចង់សាប់ព្រោះចា៎ហើយនឹងកម្ពស់រងគឺយើងអាចលើកកម្ពស់ប្រហែល10ទៅ15សង់ទីម៉ែត្រដើម្បីឲ្យផុតការដកទឹកអីជាដើមចា៎ចំណែកឯរងជីកដីវិញគឺយើងទទួលបានសំណើមខ្ពស់ល្អព្រោះអីយើងជីកទៅវារៀងជ្រៅជាងផ្ទៃដែលរៀបស្មើបន្តិចអញ្ចឹងគឺទឹកអាចទៅដកកន្លែងហ្នឹងបានហើយធ្វើឲ្យមានសំណើមល្អនៅក្នុងរងហើយវាសមស្របដូចអ្នកគ្រូបានលើកឡើងខាងដើមអញ្ចឹងគឺយើងអាចប្រើប្រាស់នៅរដូវប្រាំងព្រោះអីរដូវប្រាំងវាអត់សូវមានទឹកទេយើងត្រូវការស្រោចទឹកនៅលើរងអញ្ចឹងដើម្បីទប់ទឹកនឹងបានកុំឲ្យហួតលឿនពេកដើម្បីរុក្ខជាតិប្រើប្រាស់ទឹកហ្នឹងឬក៏កូនពូជយើងប្រើប្រាស់ទឹកនឹងបានគឺយើងប្រើរងចាជីកដីចាអញ្ចឹងរងជីកដីគឺយើងជីកជម្រៅអាច10ទៅ15សង់ទីម៉ែត្រដូចរងពូនដីដែរចាគ្រាន់តែមួយចា10សង់ទីម៉ែត្រចុះក្រោមតើតូនរងជីកដីចំណែកឯរងចាពូនដីគឺយើងលើកឡើងលើចា៎ហើយរងពូនដីនេះគឺយើងអាចធ្វើដីបាធនាហ្នឹងគឺដីធម្មតានៅទីតាំងហ្នឹងទៅហើយយើងអាចបន្ថែមចា៎ដីដែលយើងពូនឡើងហ្នឹងគឺអាចបន្ថែមដីល្បាប់
rồi co chả đây là bắp lê cho mùi nóng phèm ca mấy chị đó thì bây giờ càng tại miền xa thịt thịt châm lõ xâm rạp chả con đồ cái chết đã dừng sạp rùa chả rong bật tóc cứ chỉ rong snow chân rong snow cứ dừng ai thua vì chỉ là tình nạc bạc đi chả miền snow cứ xâm đào từ lời băng chơ chung quanh vùng trốn chả được snow chả hay khi tôi tới cái tay đặt phơ vì họ bị đầy miếng trường tro gì tới chả để sao ấy bộ phê rong ní kê prao sầm rạp bằng đó gặp được cái chết tôi đang nghe nên ai sầm hỏi si sầm hỏi chỗ chật lắm chả rư cầu sân ạch đồ bán và sân dì vì mình sầm lại nơi chọn được đấy nè chả chứng dưỡng ạch ở đam rư cầu prua xa prua gặp bằng lại ấy sầm xe bán chả nâng tệ tôn nâng rong rịp ớt còm khóc nia vì rong snow đầy dân phơ bị chơi đấy còn đầy rong snow đầy dân phơ bị chơi cứ bạm lấy hai rong rịp ớt cứ dân ở phơ bạm lấy đáy còn đầy dân rịp ớt chung quanh dân ớt bài chơi chả chả lấy dân đăng vì lại cả nạ rong môi muối là lấy dân mùa mơ ca bằng đông được nông thong mình mệt đòn chả ca bằng đông được nông thong cứ dân phơ tham ma này rong bao dân cứ dân miếng thong tầm rạp đạ con được chia đại nhưng thong thong nó kêu miếng đạ đầy đại chân tết và tập một tiết cứ dân ai chà miếng sai tầm rạp tròn thong nó còn mỏi đua rồi còn dân đạ một te cả đa rồi còn một te được xây rồi còn dân phun đầy băng chung quanh tham ma đại dân tục nơ thong đại dân mình đôi rồi còn sáp crop bụi nữa chà đầm bay ấy còn oi bị đùa chà cạnh này đại ba tham nó vi chỉ đầy bạn chỉ tập tắt được tổ vi san khang về anh chẳng cứ dân thở pra ca tốt của mọi việc đua chả của mọi việc đua trâu châu hướng tắt được tổ việc đua tới vì ai hồ sa thịt chấm được không thằng mình chả chả ca pra ca mình đo côn rồi cái chết nó không thong cứ dân đạn đấy cho không thong há dân đạn crop rồi cái chết được có crop bụi nó tới không thong được tổ chả rồi có dân pra ca mình đo ní đo dân đo côn rồi cái chết vì cái lạnh đại dương sáp nâng rong to đấy cha mọc xăm mình to muốn nâng vô tận đam nơi khnông cha rong rồi bao dương cha chẳng cứ dương ai pra khnông vị thi pi nâng cha dương ai pru sáp có lập tiết nơi mình thong nâng rồi có dương sáp nâng đây to sánh hai trăm đỏ dùng một xăm hơn thong muốn nâng vô tận đam nơi khnông rong gọi bàn cha chẳng dương ban đăng pi lại cả nạn này ở rong đại dương mình sáp gặp bụi đuôi đôi hái dương tầm mơ lại cả nạn ti pi mà đón tại tôn thần ca đẹp trong đấy đã thắng con được chiết chả nhưng đang hái cả ta chỉ ra đài chui ai được chiết luôn lo bàn ở chả chẳng cả ta được ăn mi đấy là chả thì mỗi cứ cả ta thành lứ đài châu ruộng nông ca chui thôi được mấy thằng dốt chả đài được chiết ai còn lại à há người cố hai nâng oxygen tầm vào phun ăn khoác hai nâng bệnh trên oxygen một nâng phải giặt cát tầm vào được chiết sinh sinh nâng phiêu vệ ruột sinh sinh phòng đài chả thì bây cứ cả ta tắt tắt cứ chăm bay lắng nát nông ca châu ruộng phải tập cam đây đầm nào chỉ vượt được bao được chiết chả chấm bột chiết ra cá tắc chấm bạch chả sa thiên chấm chả dạ, sa thiên chấm cứ có chấm bạch sống khăn khăn tầm rạp cá ru riêng mình chỉ vật đá đá sa thiên chấm cứ chia sa thiên thành nách đá lục chiết ăn tốt bán tam giờ rước thì không đấy rước có chi để dừng thay máu chả hai nâng sa thiên chấm đá lục chiết và lật ban được tuôn ái tam giờ cá thôi mới dùng dột chả cả ta Usman chả lục chiết cứ trơ cá Usman cá bùn nách đầm bay cho đúng mình ta thôi được mới dùng dột và lật à há hai nâng oxygen tầm rạp khuôn ai còn nâng chả hai nâng oxygen mình trên một nông tại giải cá tầm rạp khi vừa xem xét chả chấm cơ tơ ca chăm bách Usman Cabernet chả hay cả ta sẽ tin là phía có mình ở tập bộ lơ ca lụt lo được bao nhiêu chiếc đá đại được chiếc ai lụt lo bao lõ nơi không sẽ tôi là phía chân lo pin một phây tờ sang sơ sang được ra mình nắng chả và sân chia sẽ tôi là phía tiếp quay được cuộc phục phây viên đường park bộ đo đầm nào ca thua được mấy dùng dốt ca lật là hai bao nhiêu chiếc chả nâng tì tăng có sống khăn sống ra bộ chiếc lụt lo đá và sân bảo dương đã đam bộ chiếc đã miên tì tăng thông tử lý miên chân lo lõ miên tua nơi ở phần lưu bà tích ấy lõ cư rục tiết mình lụt lo tới trả ban lõ của xa trả trả cả ta tặng ơn ít cư chì cả ta đại đồn sao mai rục tiết lụt lo bàn lõ hay dân cua để kết nợ phê để dân đam đồn rục tiết bò dường trả xung lúc số tha bà xanh bà dân trong đam rục tiết nợ khăn ông trả thòn trả rư cơ dân trong được đô khô rục tiết nợ khăn ông thòn ta dân trở thua dân mất đồng bay tình địa tha nợ khăn ông thòn đại dân nên mình đô rư cơ đam khô rục tiết nợ miên xa thế thì chăm cực còn trả hello dân tôi mới dùng lại đừng ở phía chả tìm mỗi cái dân thử kết vi phục đời chẳng chẳng phục đời dân dùng một pra pra đã nói không thoáng cứ chi phục đời chả là bác mọt tình lê có đầy sân được dân bàn khờ nhí chả đây là bác mọt tình lê được sân cứ dùng đào từ lời đấy đài nó được đơn xác cứ lịch tập hay nôm phụ là bác nọt đạn nơi lớn lắm chả hai đọc phê sọ từ vấn chả chi phục đời là những chi chết dân dọc đàm bác
hay dân ai vô đây nếu mà đại không khó nằm bay mình đốt tôi có xăm con được chết một tay dân vô đang bàn này chả prophet đây một chết cứ chi prophet đây đại dân vô mau bị bắt bắn chả chi prophet đây đại chị đây phụ buộc cho mỗi nhân công ty chả đại ban chả bốc phôi nơi không bắt bắn đến khi dân ai vô đây nữa chi prophet đây mình chỉ chết vô mà đám cứ o này chả hai nhân một chết chi prophet đây đầm bột chả đây đầm bột cứ xâm đại lừa chả chi prophet đây đại pun lang đòi sắt cần đi à chả chắc đây nó cứ treo ban bằng bay đòi sắt cần đi à cứ bằng bay tiền đây tiền công ty rồi bị chia sắt chơi nó chả bằng bay đòi cần đi à mắc lại chị đây chả bạc nừng chả chắc cứ chỉ một phép đại đây miền sạt thì tình trạng của phu sầm rạp lục chiết lúa hay khang này cả cám cái ban lực lang tha chả đây đồng bộ đài chia đồng bộ rúa cư dân dùng một phát ở sư ban thoa màn tế hai vị tham tên ở bộ plan chả chùm rô sạch cảnh đĩa hai vị khá nâng nôm dụng một chùm mùi cảnh đĩa đài nâng mò bộ plan đôi chở dân đơn ấy cảnh đĩa chia sạch đài vì chủ chật si chờ si anh chấn vì ai chở chỗ mò chùm mùi nhắn vì ai bộ plan xong phải đẹp bộ dân đài chấn cư chia ai pra pra đây đồng bộ đài chả ngọt cư vì mình phát bộ đò phải than rồi có sẵn công sắp cần đìa cứ vì anh mình chỉ đặt rùa riêng làm vậy rùa nở tới bậc cao đồng bộ xin xin tiệt chả chẳng đây đồng bộ ngóc cứ đi chị đây đồng bộ đài cần đi ăn miên chả nở chả vì bạn bọc bọn lại nhận hỏi chả chẳng dương dục đây nó một bà ly cho mùi đây thông bà đại tới dương ạch đam con rùa chị tiền bàn ló chả chả hai nâng đây mùi phê tiết đại dương ai dùng một bàn đái xin hợp đã không thông đó cô rùa chị tiền xăm nâng tôi chỉ phê đây sẽ tốt lờ chả đây là top nữa cứ xin đã lơ từ top ô này để dừng thời nhỉ chả đây là top ô này cứ chia đây đây là bộ đời xa thế tình chém cứ chia công ty chả sắc không chia công ty chơi smart ấy để bạn ngọc tới hai trời ba mình bay chả đổi sạch đổi battery em xem xén chả chẳng cứ khai thì chia đây để mình chi chết hai giờ nghe rùa dọc mọc chả thôi cả đâm đó con được chia không thong thong chả hai ngân vi nghe đừng cao lăng vinh đà chả bộ sân chị đây của phê hàng cao nít cư chia sẻ top mũi đài miên xa thêm chấm khá là đáy hay còn thai dân của bạn vô trên đây stop lờ ủ tí ho đôi chia sẻ top e nế chả ở trao ban kê lợi lăng khác chị của phê đây sẽ top đài miên xa thịt rảy đếc nâng bộ phụ chả phê vừa đua miên chỉ vật nộng đấy nâng luôn nâng chả hay bộ phê top e nế cư xong bộ từ đòi xa thịt chấm chấm đài chả hay nâng miên rương của chị tụi tôi mà chẳng muốn chả châu đo là nhấm chả hay prophet b ni vẫn cứ chi stop là bài đã liên kia là viên đây là bắp đây ất nâng đây sạch from tàng rồi lục chi thông thông để ai chặn đó chả chấm này ở đây stop c vẫn cứ dùng bộ tại đòi chả đông mò tại trội chả hay nâng propon tại không đây chấm này stop e ni cứ chi đây đai dùng bộ tại đòi đông mò thông thông nơi sman không chi chả chẳng đây đài là o bằng phô đại dương duy vô hai miếng sạch thì chỉnh châm là o thành đạt lục chi nữa cứ dùng ai cài đây stop lơ nâng chả chứ đây sẽ tập lời để mình chi chết lâu xa tại đây những viên miên cùng rộp đây chả viên miên rộp chết đo lụt lo lên nắng chả miên structure miên ấy miên smile miên ấy chứ chân cứ chỉ một phép đây đài lọp xa tại bác sinh chị đây nơi hà viên cầu viên sạch ẩm miên công ty rộp chết ở có structure ấy cầu mình đọc tên chứ cứ viên ai những ẩm miên xa thiện chân ban bài chả đây sẽ tập lời chả chứ như tôi mơ chúng mình to tiết chả tệ tôn thần nâng lại cả nạn này đấy chả dân đăng vì một phép đây là dân trâu dốt vì một phép đây là dân trâu dốt hết chẳng dân trâu mơ lại cái nạn tiếp tha vì miền po chẳng mấy là chả chẳng cái tha đây là miền po không mau đôi chị đây bát băng đây thì tốt lơ mà chỉ muốn nắng chả hay có miền po phép đôi chị đây là bát hay có đây là bộ nít cư giờ dân dọn một bát hay ở bia chỉ một phép đây đài po chả nghe chịu tập chẳng lục chuyện nghe sâu vô tập vì nó đây trong thông nó hơi chả nghe từ tổ ban xa thì trên trầm chả rừng ban o bằng đài chả chứ lại cái nạn mùi tiết cứ dân trời kết đáy và sân bảo dân rộp và phục đây từng ông nông mình ban tế dân cua tại thờ đây ở miền chi chết đời khuôn ánh ta vừa muốn đại dân lê đây thông đá cho mùi nhân ông cam lốt rưu có chi ạch cố rưu có chi gần bốc chả đồng bây từ tổ ban xa thì trên trầm ở đấy hai dân ạch đã cho phòng thông sạp ruốc bùi con rồi chết bỏ dân bàn chả chẳng cứ dân miền vị thế đại dương trâu pra đây thông mặt đá chỉ là cái nạn đây mọt bạc nít trả lê nía chùm mùi nâng chỉ dạng chẳng đây mọt bạc nít của mùi thiết chùm mùi nâng chi ai chỉ chi phải hỏng cám trả đại dương
lột ăn cam ở khai chỉ phải bạn mình tới chả hơi dương li chi ăn cam nó mùi phịa rứ có chi ạ cô của bạn đấy mùi phịa trời chả rứ có dương pha ở chi compost là dương li tam vùng môn là bỏ chi compost cột nó hay dương cho mình li một đây một nâng các bạn này chả bắt top pin nâng hay cứ dương nâng tụ bán chả đây để mình xả thêm tiền chậm bạn tay dương ở toàn pha pha ăn kem té cứ dương trâu vô chả vía bắt top dương li vía sọc nâng hay cứ dương trâu vô vía tơ hào hàng nó cứ dưng cũng mới đặt đang bây dưng đặt cũng là hai bốn nọt chả hai nửa bây hàng nó cứ dưng từ sam từ công ty từ đấy chả chấm dưng hàng sam từ công ty từ nó hơi dạo bây một tháng ngày chả tao mất tiết cứ dưng cùng mua biết đã chia cùng nô tới hơi bởi dưng prapra ó cứ ó bởi dưng prapra mình ó tế dưng từ vô tăng một crop đồng bây tục prapra này ngày kia rồi những cái đại dưng crop nó cứ dưng crop đồng bây cùng ao vía smooth bây yêu cầu vì miền sơn nam ấy nó phải để trâu tập luyện tập anh chẳng còn ai bị bắt bằng sạt thì chỉ chậm chả chẳng chẳng ở cà rịa trong đấy cứ miền phần nắng hay to tận đấy cứ dương mơ từ lời lại cái nạn chờ thong nâng ca cho thong mình đòn chả chẳng ca đại dương para para thong cứ dương trâu đón vì tập hết này con lục chiết đại dương trâu đầm nông cả này con lục chiết nó miền là dụ ca thấy dương para thong đại miền từng không tôi bán hái chả cứ tập tân vòng bốn chả và đòi tập vòng mùi chả hai nâng bà sân thì dân pra con lục chết đại miên thì dạp bên xuống trà thông cứ dân pra cứ ở miên tật tân đập pra hay nên trà mình đói một phây pram biển hai thao cho mình được phây pram trà tại bà dân pra con lục chết đại vi trơ cạn đâu không dạp bên quên cứ dân trơ là có đô thông nhận hỏi con mà đoàn tập bị đoàn đấy đập bê là dân thay con lục chết cực rồi có con bụi bà dân không thế nào này trà hay không cần lấy mũi tiết đại dân trơ cao đô con bụi chả đôi chỉ chơi là dân dụng tận nam nơi rồi bỏ được cổ đầm bòn việc sách cư dân trâu pra thong đài quên chả đầm bơi ấy đầm bơi ở lưu lục chiến nắng chả tới ban quê này không thong hát về dân dụng tận nam nơi đầm bòn tận nước vì ai tục tô nâng phiếp ngột nơi đầu prang ban thùng đá chả chân cư dân nam tới cư lục chiến nắng chạm lụt lô để sang về miền rừng quên sáp nên là tập hiệp chả châu chơi tới không chả sốt tóc đấy đã ai tự tu bản tắc vì nông đầy thu ấy nơi đồng bon phải được bao được cực sạch nắng cứ tắc nơi lượt đấy mình sơ chi miền mà thấy được bản hữu thành chả chả hãy tự tôn nâng ca đại dương pra thong nâng đá dương trợ đông hai bờ sông gì thong dưới ngõ to miền và hang thì dương trợ che chặt chả nay càng trong để ba thong nâng đồng bay ơi chả tắc nâng ai hồ chỉ bán chả hơi cũng ai bị đọc tật tuổi khôi chả con lục chiết dướng thì được dướng cho này hàng thang như các bạn chả hai bây giờ ở prà thong nhưng ai prà bùng bông chả cha rư có đọc được sốt rư có đọc cho ấy các bạn đấy tại phần khăn thì dương trời miên ở cho chả và hào tịch móc chả là bởi ở tật nước ngay hồ bán và dân mà dương miên ca stop stop tật cho rằng tới vì ai đọc nơi nắng chả chàng trong tàng ca riệp trong đây đã thuần thong tàng ca chả riệp trong thong tầm rập đã đây những ca đâm ấy dương đừng ở hết dương ở tờ mơ cầm lòng rụp hiệp lạc lạc để kê pra pra thong không cả đam cô rụp chia chà dương ai bận đô cô rụp chia thông thong rồi cầu dương ai đam rụp chia nên mình to không thong tại bận đô cậu bàn đài hai thong tư nhiên tràn tục thế dương ai vô một bán cơ là tha dương cho và hào nghiệp ông tay để dương đam hai dương ai đặt đam bạc ní chung pu ở ti tăng đại dương sơ miên ở đây to dương ai đam không thong hai dương chùa dân tới bán chà dương đam sẽ lật đam quay ấy chà hay chạy thao ở cái ạch đam thông thông bằng đấy chạy thao của rốt đấy nhá chà hay nâng sả lạch ấy nữa bạn nữa chà hay nâng chê ấy nữa chà cứ con chạy nữa chì bộ phết con chạy đại kỳ thơ chà chì là ca bạp cầm chà cứ chìa chà ca đam đô bạp thần nớp đại ở cái pra chì là ca vô mau bình đốt chà nơi khôn ngôn bình tì vì sao thái nhập bê đại vi miên sả lạch miên rư ấy mau chả chi sợi riêng cọp cọn khi vô vi một độ mò một độ to nên không thoáng là bởi ở bàn chỉ côn chạy bạc ní hai dương ai dương tự đam bán đại vi không pi là cái nạ đại dương pra vi bồ đán cứ dương đam côn chết đại đo chen vì đam chỉ thống thống cứ dương cọ chen vô một đam chả nên cứ ở pra vi yếu hai dương bàn chừng nguồn côn chết tịch mình tái tệ tâm nên chi là ca và bậc cam ní cứ kề chả còn đại vô khi là ca bị đam chết mê máu hai khi vô vi một độ không pi sáu hai nâng tựa bàn cuốn chế chán hay bia miên là tập hiếp nông ca chả bắt đó phô lưu lưu kìa chả chả hãy tạo tôn những thông đại dương phá cư bờ sân dị thông đại kê xâm rạp đồng rưu từ lửa ca đám đô ca pru cô được chết nâng thêm bà đón kê miên chọc và hào bạc nê ê rùi hai chả
bởi vì ở ban tra thằng bạn nên cái dân tự đằng hàng dân cua cho bạn na đằng bởi ở chào vi miên và hao ở tắc hồ ấy ban chắc cũng ở việc đọc tắc hồ chào cũng chịu bỏ dở chào chàng chẳng ca bằng hai lỗ này kêu này không mì riêng dương hay nít các bạn mình chóc hai mì riêng bằng tốt là dương tôi sẵn sàng không sao bạn nào có như vậy ông phí ca cầm nó áp ra cầm nó này trọc bụi chà chàng dân xông ổn cũng xâm rạp ca tạm an tốt nào bỏ ổn chà xông chung liệt lìa.